Hakhe tabuk Tripura o belai kheno hor chwnglai tonglaikha, tamni hwnkhe bwskangni salo bobo wngthano kebo siya. Tamo khe central ni simi je Home Minister, Prime Minister borok clear khlaino saklai rikha, chini India hao raida chaitwi khe je borok tongnai rokno, borokno o desh ni borokno rwkhlai rohornai, haikhe borokno jail o chopnai, haikhe bo borokno encounter khlaiwi butharjaknai. A kok ang saya, a kok chini Home Minister Amit Shah ji sir bo tini o parliament o sak baithang bachawi sai khna rikha. Phiya ba tini o aboni karwi bo tei kaisa hwnkhe SIR joto jagano no lagu khlainani wngthu hwnwi bo tini o central ni simi koktun sahorjak kha. Phiya ba tabuk chini Tripura o chwng naini khe hwnkhe SIR chalo ta wngthu hwnwi tini o kwbang kuk borokno kebeng tonglaio. Aroni bisingo joto slai main hwnkhe Amra Bangali. Amra Bangali borok srai srai khe sawi rikha Tripura o SIR chalu khlai manglak, jotoni khlai kha hwnkhe bwskango choba kotor khlainai SIR chalo ta wngthu hwnwi borok tini o sak baithang kok sai khna rikha. Phiya ba tabuk chwng uansuk tei kwlaio, tini o CPIM ni agini ex Chief Minister Manik Saha bobo SIR Tripura o nangya hwnwi clear khai saklai rikha. Tei abono karwi bo tini o Congress ni simi chwng khnakha SIR Tripura o nangya hwnwi. Abono karwi bo tei koyekjon chwng leaders khuktwi chwng khna laikha. Hwnkhe tabuk satai kwlaio SIR jodi no Tripura o borok chajakya hwnkhe ba khlai riya hwnkhe chini Tiprasa ni bai tamo lab wngnai, chini Tiprasa ni bai kaham de wngno na hamya wngnai, abo chwng uansuk tei kwlaio. Phiya ba SIR haikhe ba illegal migrant no push back khlai thani o jotoni khlaijakya wng tong hwnkhe ba khlaijakliya Tripura o wng hwnkhe chini Tiprasa ni bagwi lab de wngno na loss wngno, abo chwng tabuk uansuk tei kwlaio. Phiya ba ang sana kwlaio o jaga o tini o SIR chalu, jodi chalu wngya hwnkhe illegal migrant no push back khlai maya hwnkhe Tiprasa ni onek loss wngnai, tamni khe o Tiprasa rok o chwng nijini hao tong phano chwng salsa komorwi thangnai, chwng salsa kwmaiwi thangnai. Jodi no chwng o SIR haikhe ba illegal migrant rok no chwng push back khlai maya hwnkhe, aboni bagwi chwng SIR chini Tripura o lagu khlainani belai kheno nango. Illegal migrant je phatar haste ni phai tongnai chini Tripura haste o borokno chwng rwkhlainani belai kheno nango. Tamni khe tini o chwng nijini ha o chwng tongtwi nijini chini o rajyo wng tong phano tini o chwng komorwi thangnai. Chini percentage tabuk age o 86 tongmani tabuk 31 o sokphaikha. Tei koyek bosor hwnkhe no 31 ni simi 3% wng thanai. A jora o chini Tiprasa hinwi je tabuk mung tongmani abo kwmai thangnai. Aboni bagwi chwng o jora o joto thansa khlaiwi chwng yapri sewi chwng andolon khlaina nangkha. Phiya ba tabuk kok khe obo se SIR chini Tiprasa ni bisingo sabo nang. SIR chini Tiprasa ni bisingo sabo nang tei illegal migrant no push back khlai thani o chini Tiprasa rokni bisingo sabo gosi ba sabo gosiya abo chwng tabuk clear khlaina dorkar. Ang sanai tini o illegal migrant no push back khlai thani o tei SIR tini o chini Tripura o lagu wngthu hwnwi tini o chwng dadak sidak chwng khnamani hwnkhe Tipra Motha tei IPFT belai belai kheno hambai borokno, borok obono twi oppose khlaimani bagwi tei SIR chini Tripura o chalu wngthu hwnwi tini o Tipra Motha tei chini IPFT ni khuktwi chwng khnakha. Phiya ba ang swngna muchungo tini o CPIM ni chini Tiprasa rok, Congress ni chini Tiprasa rok, BJP ni chini Tiprasa rok khe illegal migrant no push back khlainani borok muda muchungjak, hai khe ba SIR chini Tripura o lagu wngthu abo muda muchungjak, ang borokno swngna muchungo, ang borokno kunu hamya samaya, hai khe ba ang kunu party no hamjakmani kok saimani wngya, phiya ba ang tini o je nukmani kokno sanai, tabuk swk jora o illegal migrant no push back khlai thani o CPM ni wngwi chini Tiprasa rok, Congress ni wngwi chini Tiprasa rok, hai khe ba chini BJP ni wngwi chini Tiprasa rokno ang aboni twi kunu andolon hai khe ba kunu kok samani tabuk jora nukya kho, aboni bagwi ang o kok samani se wngo. Aboni bagwi ang samani khe o jaga o, o jora o nwng BJP khaio, nwng CPM khaio, nwng Tipra Motha khaio, nwng IPFT khaio, nwng Congress khlaio, abono salaiyaui chwng Tiprasa ni tamo nang tong abo chwng uansugui chwng thansa khlaiwi yapri seui chwng o SIR chini Tripura bo lagu wngthu, hai khe ba illegal migrant no push back khlai thani o joto ekota wngwi chwng thansa wngwi chwng aborokno andolon khlaima khe belai kheno chanai hwnwi ang nwng thani o kok kwcharmani wngo. Aswk wngthu, Tiprasa eklok thu.